Halo guys, welcome to channel Kokor Brandon lagi guys. Garis ke sini dan garis ke sini, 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 garis ke sini. Garis ke sini, garis ke sini. Redang guys. Ada binatang apa aja itu kok? Ini enggak tahu, enggak ada. Skateboard saya. Duduk. Wah, binatangnya datang. Dikat sama Koko Brandon guys, ditangkap sama Koko Brandon, dikarung, dikurung, ditaruh di sana, di penjara, di jail. Ini ras yang dikalahin juga. Nih, kalah lagi, taruh di sana. Ya bro. Beruang. Wow. Gajah. Badak. Wow. Habis. Oh, hancur loh kok dari sini. Gak boleh ketang Badak. ini. Wah. Alalala. Trennya di mana kok trennya? Terus ini putri Roti duyung sampai malah mati. Oh, gangsingan. ya. Gangsingan lagi. Cari ke sini. Jalan ke sini. Lah. Spinner Pac-Man. Ini Pac-Man namanya. Bukan Batman. Oke. Pac-Man. Iya. Attack. Ini lawannya cuma gini. Apanya? Lewatnya. Hmm. Ada dong. Pasang duit, ha? Tapi Hah? tak stand dulu. Mari deh.
Ya, selesai. Ini style jam. Nampak? Sambil ngomong kok. Halo. Halo guys. Halo. Apa itu? Yang kecil guys. Kecil. Dapat tempatnya. Ya. Oke. Nah. Belum ini. Thank you for watching my channel. Don't forget to click the bell and subscribe, guys. Thank you.